26-kishi rayonda asıǵıw kerek. Qumbuzawıl degen jerinde jaqsı bir imkaniyat kelip turıptı. 3 sotık jer orın satıladı, 180 million som. Qaytamız, kelisemiz degen másele bolıp turıptı. Instituttıń qası boladı. Bunday bahaǵa jaqsı variantlardıń biri dep aytıladı. Sebebi qala orayında jer plandı 200 millionnıń ber jaǵında alıw jaqsı imkaniyatlardıń biri. 3 sotık maydanǵa da ájayıp etip biznes qılıwǵa boladı, ájayıp etip úy salıwǵa boladı, jasawǵa boladı. 93 kodı menen 202 16 61 hám de 91 kodı menen 372 51 17 nomerine baylanısıw arqalı siz usı bir jaqsı imkaniyattan paydalanıwdıń jolların kórip shıqsańız boladı. Studentler ushın jataqxana sala qoysańız, oho, zor, zor, zor imkaniyatlar bolar edi. Bizden uzaqlaspań, hár túrli usınıslardı hár kúni berip baramız. Keyingi sizge qattıǵa kerek, dım kerek, kútip otırǵan usınıslarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.